Þú ert að hlusta á sportþáttinn mánudagskvöld með gesti frá Hæli. Sportþáttur með ykkur hérna á þessu mánudagskvöldi, klukkan er 20:10, 16. febrúar og já, við erum komin hérna yfir í frjálsar íþróttir. En um helgina náðist góðum árangur á áskorunamóti Norðurlandana í Noregi sem fór fram um helgina og einn af keppendunum kominn hér á línuna, það Kristinn Þór Kristinsson hérna frá HSK Selfoss svæðinu en hann einmitt náði frábæru hlaupi og ja, náði sem sagt sinn besta ás besta tíma þetta ekki annað hlaupi í röð sem hún ás besta tímanum? Jú, það ja. Passar Hvað hérna, hva eiginlega gangi hér? Bara, maður að æfa fullu og bara að keppa og reyna að bæta sig Já, og já, þú hljófst núna á 1.51.74 og já, þú heldur áfram að ógna Íslandsmetinu frá þjálfarana þínum? Já, það sem nú stýttast í það, maður það nú fyrst að slags á meti innan hús sem nokkru sekundu borðin frá Já Þannig að, já, þetta kemur allt sko mm-hmm. Og já, fyrir þá sem ekki vita, hver þá að þjálfa þig núna? Hann heitir Erlingur Jóhannesson og á Íslandsmeti sem sagt úti í 800 mm-hmm. Og já, þið búin að setja markmið með það að þú bætir hans met? Alveg klálega sko Já Og bara gott betur á það sko Já, og hvað ertu langt frá hans tíma núna? Ég sem sagt cirka 5 sekundur frá utan á tímanum Já og já Þannig að þetta fer að styrta sko mm-hmm. En nú varst að keppa helgina þarna í ja Noregi og ja þetta var svona áskorendamót og ja þarna fórstu þetta ekki þjálfara laus eða hvernig þetta? Jú, þetta svona bara Norðurlandamót sem tiltölulega ný byrja sko og hérna Ísland var ekkert eitthvað senda mikið af fólki með að nót og já bara vorum valdir nokkrir aðlega sem að kepptu fyrir Ísland send og við vorum bara 4 og já mm-hmm. Og já, því að við sem þetta farið þá núna bara á fimmtudaginn og skelltu ykkur út og komið heim í, hvað í dag eða? Já, fórum út á föstudaginn og komum tilbaka á sunnudagskvöldi Já, já, og var ekki bara fínasta stemning hérna í Noregi? Jú, það er undrarnir stemning og bara mjög skemmtilegt mót mm-hmm. Og já, voruð þið þá að keppa í innanhúsi eða ekki? Jú Og þetta svona, já, höll, svona, sem líkist bara svona lögatars höllinni þá eða? Já, bara mjög svipið, bara aðeins stærri en mm-hmm. bara mjög svipið sko Já. En voru þá margir keppundir sem voru þarna mættir til leiks? Já, var þarna fullt að liða frá hérum Norðurlandunum sko. Mm-hmm. Og já, þið hefur kannski verið einað fámennustu þarna, 4 keppundur? Já, það má segja það sko Já. En þetta var allan að skemmtilegt mót að taka þátt í og já, ásamt þér þá var það Kolbeinn Höður Gunnarsson að hann Já, hann sigraði sinn riðil í 400 metrar hlaupi á 48.30 og hann er svo í þriðja sæti. Já, það var bara frábæra árangur hjá honum. Mm. Hann, já, þessi Kolbeinn Höður, hann virðist, já, vera einna efnilegri spretthlaupur já, Evrópu, bara. Má ekki fara að segja það? Já, hann að þannig stefnir á toppinn og bara er að æfa mjög vel og gengur mjög vel þetta dagana. Mm-hmm. Okay. Og, en hérna, svo eru hinni keppendunir, það... Já, það var hérna hún Hrafnildeir Hermannsdóttir, hún náði þriðja skildi á stuttum tíma að hlaupa 60 metra undir 7.60 sekundum Já Þannig að hún hljópa á 7.59 sekundum Þannig að hvað málið með ykkur hlauparana? Eru þið alveg, þið hljótið að vera að drekka eitthvað öðru sem vatnin aðrir? Já, ég veit það ekki, bara mikla ræðingar skila árangri og bara eftir að fengja eitthvað fínu höllin að Þannig Reykjavík, þá erum alltaf bara fara með að ná betri árangri og þú erum bara einhver uppgangur í frjálsum líka þannig mm-hmm. að það bara góð stelling Já, þetta lítur allt annað eða ekki fyrir þig frá þú byrjar að hlaupa að geta hlupið núna inni eða ekki alltaf í lögutarsvöllinu og fleira Jú, það hjálpa alveg gríðlega mikið Já En svo ertu náttúrulega, já, fyrir þá sem ekki þekkja þig þá ertu eða ekki hérna úr sveitinni hérna í kringu Selfoss Ég enda rétt hjá Kirkjubæðarklaustri. Já, rétt hjá Kirkjubæðarklaustri. næsti bara við? Næsti bara við. Já, já. Og hérna, já, þegar þú varst að, það er, hvenær byrjar að æfa frjálsíþróttir?
Ég var svona 18-19 ára þegar ég byrjaði að eitthvað ráði, sko. Já. Þannig að, og hérna, ertu búin að einbeita þér í 800 metranum síðan að þú byrjar að hlaupa þetta? Já, bara sá að ég var góður í 800 og bara hjálp mér við það. Já, okkurlega. Og þú ert heldur betur búin að slá getn og, já, keft, náttúrulega stærsta móti sem þú keft í var væntalega eða ekki fyrra? Jú. Og hvaða móta það aftur? Það var HM Innanús í Sopot, Pólandi. Já. Og já, þú komst þarna eða ekki svolítið bara bakdæra minn, mættir hérna, eða sem þetta varst, náðir lágmarkinu rétt á síðu stundu? Já, ég náður endur ekki lágmarkinu, ég var valinn af Ísland, ég var eini íslenski karlmaður sem var þekka að fara, það náði engin lágmarkinu. Já. Þannig að ég var svona, sem átti besta árangur þá ári, og þekka að fara, þess að fara. Já, já. Þetta var gríðlega góð reynsla bara. En fyrir svona 800 metra hlaupar eins og þú, hvernig æfiru? Ertu þá að æfa á hverjum degi hlaup eða hvernig, hvað snýst þetta? Já, ég æfa svona 6-9 sinnum í viku og þetta mjög fjölbreyttar æfingar, alveg allt frá langhlaupið niður í stutta spretti og svo bara almenn styrta æfingar og fitness. En hvað tekur við núna hjá þér eftir þetta mót? Það náttúrulega nóg á mótum framöndan eða ekki innan hús? Jú, ég stefni náttúrulega á innan hús móti í Prag í marsmánu, þannig að ég hef 2 vikur til að ná því lágmarki, þannig að ég þarf að bæta mig inn á halva sekundu, þannig að halv sekundu brot, þannig að ég stefni bara alveg á það. Okla. Kristín Þór, Kristínsson, þakka þér kærlega fyrir að gefa okkur tíma og gangi þér vel að ná þessu markmiði. Já, takk fyrir það. Blessaður. Já, og það má kannski geta þess að það var náttúrulega eitt keppandi viðbót sem keppti þarna úti, það var Þorsteinn Ingvason, langstökkvari, hann stökk 7.02 en var í erfileikum með einmitt aðhlaup sitt inn á plankan og það er eins og hann kom inn á Kristi, þá var engin íslensku þjálfari sem fylgdi keppandunum á þetta mót og þetta reyndist vera svona reynslu þáttanga bóðsmóti sem er haldið núna ár hvert. En framöndan í frjálsum það var náttúrulega núna vetrar, þrautar og kast mót IR og svo er það meistaramót Íslands 15-22 ára, það fer fram núna næstu helgi og bikarkeppni FRI svo innanhús sem fer fram þar næstu helgi en allar upplýsingar hægt að finna inn á fri.is. Ég fara ekki langt, við ætlum að fara núna og hafa samband við Fjölnir Þorgeirsson með hestafréttir. Þú ert að hlusta á sportþáttinn mánudagskvöld með gesti frá Hæli.